Assalamu alaikum. Toi onora zano de hotá, ere kempor mazé dengue virus asé beci bari giyói, beca beci rugi ókkol fare, beci manúic ókkole ki goijjé, affected goijjé. Toi ei debótor kentor zan asé na, ebede highest bodol goille kentor mazé dengue virus beci faigiyé. Yar bade aró oinno kemp ókkol asé, añí onora zan report asé, añí onora nan di dahár, di tará onora. Toi añára inottú basibálla hondilla torika ókkolore estemal goijjum. E inire aijja video ikkur mazé beci cúndor gorí discuss gora zaibo. Acá gorí onora video ibá sai bade zani zaiba goi, kengori añára basi faijjum. Onto fulicottu onora to zano de dengue biyaram ibá kiyór zoriya óiye, honti óiye. Ontole biyaram ibá óiye de uggwá mucár zoriya. Mucá ibár nam óilde Aedes mosquito. Onora zano né, mucá hondilla hádar nan. Toi scientist ókkole tuáre lotte de, 3000 dhilla ki hoiye mucáre lotte. Toi 3000 dhilla mucáre lotte de ede bútor, zená niki Anopheles mosquito hoiyére mucá asé. E íbaye manúic ókkolor honor zoriya malaria biyaram. Toi yala dengue biyaram de zená niki Aedes mosquito asé. E íbaye honor zoriya manúic ki hoó dengue biyaram. Toi añotte Aedes mosquito uggwá beca toiyar de honti hoile, zená niki boicca faní asé. Toi only hosra faní buli no, zená saf faní ókkol asé, inottú do Aedes mosquito íba toiyar ó. Toi hondilla faníttú toiyar ó de hoile, zená niki boicca faní, boiça faní zená asé, ze faní zená niki hasabar no goré, endilla faní inottún hosrattú beca beci ki ó, Aedes mosquito íba toiyar ó. Ontole añárar atarafar mazé zeto zaga mazé niki ella ki asé, boiça faní ókkol asé, inore saf gorí ela foribo, atarafare añárar zená fewon ze asé, environment asé, inore clean raká foribo. Toi ze giya ba ella andár zaga no rakíyum, yá de hosra zaga no rakíyum, yá andár fore, tarfore giya sunlight no fore, endilla zaga zená asé, inore añára ki gorí saf gorí eliyum. Zenene añára endilla biyaram zená solodde asé, dengue biyaram, íbattú basi faribám. Buijjó né? Toi zená niki World Health Organization asé, zená niki Kabashama Yapui, e íbaye lotte de 3000 lóti 5000 million hoiyóto asé manúic ókkol affected ó, kiyór zoriya hoile malaria biyaram zoriya duniyar mazé. Toi yar bade dengue biyaram zená asé, uggwá zoriya affected ó de manúic hodún hoile 2.5 billion plus. Toi udun world mazé ki ó, dengue biyaram loi affected ó. Toi fottí bosór bosór. Toi tole malaria tor dengue biyaram ki ó beci ór. Buijjó né? Kintu mori zagói de no óde. Toi tole video ikkur mazé añára kiyór babote no así, malaria babote beci no así, dengue babote sai beci gorí buzi. Toi dengue zená asé uggwá viral disease, uggwá viral loi aizagói de endilla uggwá biyaram. For example, dóro, hondilla viral de son. Dengue biyaram ezzonttu ezzonore fara de no. Fara de torika asé, hondilla hoile uggwá rugi, uggwá patient, uggwá biyarammiya, uggwá attún ki óiye, dengue óiye. Toi dengue óiye de biyarammiya íbare zodi uggwá mucá zere hoijjé, uggwá mucá zere hoijjé, íba zodi ar uggwá gom maincóre hoor dile íbattún íbare fare de boi. Honte fargar de hone, transmit gore de hone, mucáye. Mucáye horonor zoriya, bite gorór zoriya, biyaram íba fara de. Honte añárattún elom buzi táka foribó de ki hoile, zattú zená rugi asé, zená biyarammiya asé, patient asé, buijjó niya? E íbare ki gorí laga foribó? Mucáre táki laga foribó, zenene mucá íbare hoi no fán. Íbaye hoille hótara ódde honnán hoile, mucá zenné rugi íbare horibó. Buijjó né? E íbaye ar uggwá gom maincóre hoor dile loi, kintu hori aiyére. Toi tole íbattú biyaram ói zagói. Etolla buli, ek lombor íbare ki gorór, protect gorór. Toi tole añárattún gom maincór toro luna zená asé, e luna ígare beci protect gorí laga foribó, zenene mucá íbare hoi no fare, íbare hoijjé de lile, mucá ígare horiyére, virus íba gom maincóre farga de lile, toi íbattú ki ói zargói, biyaram ói zargói. Etolla buli añárattú mucá táka foribó de no fare. Ekkán. Toi yar bade, mucá ígare horiba de hon. 4 din yáto 5 dinor bútore symptom ore dahá zaibo. Uggwá láka na ziín asé, ín foiyé rabo. Mani lokkón hoó de Banglat. E lokkón ín ki óiye rabo, dahá zaibo aste aste. Toi yar toledi, onora test dile dengue positive fa zaibo. Toi tolla buli onora ki no goijjó, test dite hospital zaite time beci no háiyo, toratori, toratori, zeto toratori faro toratori hospital zai daktor ókkol loi dehá goriba. Zenene añára endilla ki ókkol hái fari, daba ocúd hái fari, kintu ar moto dengue fever zená asé, uggwá laic hono daba ocúd no bana, WHO hoó diyé de. Yé uggwáttu basibálla kissú ki diyé, against vaccine ókkol dahá diyé. Toi WHO hoó de, "There is no vaccine against dengue fever. Recommended treatment for the disease is bed rest and common drug treatment and fever medication." Toi hono WHO hoó de, hono daba ocúd no bana dengue fever zená asé uggwá lai. Toi kissú kissú treatment ore recommend goré de WHO hondilla hoile, tuáñra bec bec ziraiba, mani gúm zaiba bisánar mazé. Toi yar bade daba ocúd háiba, zinot, hoilla daba ocúd hoile gazot zaballa eddo, ar dase bic hogare home de endilla daba ocúd ek ekka háiba mariba. Direct giya dhengur dabai mari den hoiyóre éilla honó dabai no ólla. Buijjó né? Toi ín hotá aró onorá zaniba, eçé video mazé hoi discuss goille bicí lamba ói zaibo video. Toi zená niki grade 10 or all curriculum or mazé, textbook or mazé zin hoiyé eriya leikké dé onorá zetará hoijjé tará zano. Toi eçé añí comment or mazé ki gorí diyum, YouTube or mazé óile text loi likí diyum, yá bade Facebook ot óile screenshot diyum. Toóu tóile onorá ínte sai faribá. Bec gorí. Óntoile mucá ibá hon time mazé movement goré? En hoilé, í mucá ibáye movement bec goré dé hon time ot hoilé, bel uçé dé time ot dó, bel gólé dé time ot. Mani, morning ot dó, zená niki ki asé, sunset óde, zená niki giya wa bel gólé dé cómot asé. E time uggwá mazé beca beci ki goré, movement goré. Óntoile añárattún ehón giya wa mucá ibáttu basibálla kissú giya measure ókkol loi hondilla gorí hoilé, mani e time mazé añára mojuri sára no gúm zaiyum, lora sára no goijjum, eilla rum wagera re andár no rakiyum, zenene añára mucá ibáttun durot táki. Toi endilla torika loire añára mucá inottú prevent goittar zonno. Óntoile ehón añára dengue fever ibáttu basibálla añára nize baze ki ham gorit fari en hoilé, onorá zano, hotti kemor mazé site management ókkolottu asé ki fire drum ókkol diyé dhoóñr dhoóñr, ei inor mazé yó faní ókkol bec gorí raké, endilla faní iín ki lora sára hastabar goré no goré iín saá foribó, hastabar no goré dé óile faní iín fálai dela foribó. Toi endilla sal ókkolor mazé zene gululla naijjol mala ókkol asé, endilla inor mazé yó ki faní ókkol zomait farer, endilla drum ókkol táit farer, aró dhoóñr giya wa it ókkol táit farer, endilla tel falor kúñda ókkol táit farer, tarfore góror atefacé drain ókkol táit farer dhoóñr dhoóñr. E inor mazé endilla zoma faní ókkol táke dé óile, zoma faní, bolok goijjé faní inottú asé, ki óit farer, mucá ókkol toiyar óit farer. Aedes mosquito iín toiyar óit farer. Eilla óile añára asé dengue fever iínore homai no faijjum. Óntoile homaito mone hoó dé óile añárattú environment ore clean raká foribó, yá bade ziín niki zoma faní ókkol asé, iínore ki gorí féla foribó, bodoli féla foribó, saf gorí féla foribó. Acá gorí añára endilla torika loi dengue fever zená asé góre homait faijjum. Óntoile añára beggúne añárar environment ore ki gorí félai, saf gorí félai.